Markaður. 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 Neta. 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 Hækkaði. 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 Umönnun. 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 Kjósa. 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 Þægilegt. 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 Lím. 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 Kynna. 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 Lau. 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 Munur. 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 Markaður. Markaður. Neta. Neta. Hækkaði. Hækkaði. Umönnun. Umönnun. Kjósa. Kjósa. Þægilegt. Þægilegt. Lím. Lím. Kynna. Kynna. Lá. Lá. Munur. Munur. Finna. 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 Heyra. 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 Erlendum. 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 Nefna. Nefna. Nefna.
Nefna. Virðingu. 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 Mest. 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 Sigurvegari. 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 Hellir. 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 Dónalegur. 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 Andstæða. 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 Finna. Finna. Heyra. Heyra. Erlendum. Erlendum. Nefna. Nefna. Virðingu. Virðingu. Mest. Mest. Sigurvegari. Sigurvegari. Hellir. Hellir. Dónalegur. Dónalegur. Andstæða. Andstæða. Bítu. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Festa. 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 Verður. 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 Líka. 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 Skref. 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 Tegund. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Safn. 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 Kartöflu. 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 Pítu. Pítu. Halda áfram. Halda áfram. Festa. Festa. Verður. Verður. Líka. Líka. Skref. Skref. Tegund. Tegund. Efni. Efni. Safn. Safn. Kartöflu. Kartöflu. F. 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 Gönguferðir. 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 Gott. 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 Höfuðverkur. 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 Ýmsar. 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 Ennþá. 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 Hósti. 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 Heppin. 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 Velja. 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 Þvottahús. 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 F. F. Gönguferðir. Gönguferðir. Gott.
Gott. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Ýmsar. Ýmsar. Ennþá. Ennþá. Hósti. Hósti. Heppin. Heppin. Velja. Velja. Þvottahús. Þvottahús. Draga. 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 Flytja. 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 Vandræðalegur. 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 Lif. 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 Hiti. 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 Löngun. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skipta. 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 Neita. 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 Annar. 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 Draga. Draga. Flytja. Flytja. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Lif. Lif. Hiti. Hiti. Löngun. Löngun. Á bak við. Á bak við. Skipta. Skipta. Neita. Neita. Annar. Annar.
Dagblað. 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 Þyrla. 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 Ferðast. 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 Annar. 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 Frí. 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 Lána. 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 Áætlun. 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 Augljóslega. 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 Ódýr. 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 Engin. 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 Dagblað. Dagblað. Þyrla. Þyrla. Ferðast. Ferðast. Annar. Annar. Frí. Frí. Lána. Lána. Áætlun. Áætlun. Augljóslega. Augljóslega. Ódýr. Ódýr. Engin. Engin. Fá. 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 Matvöruverslun. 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 Tannkrem. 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 Sammála. Sammála. Sammála.
Sammála. Hugur. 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 Einmana. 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 Sirkus. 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 Saman. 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 Þörf. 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 No. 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 Fau. Fau. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Tannkrem. Tannkrem. Sammála. Sammála. Hugur. Hugur. Einmana. Einmana. Sirkus. Sirkus. Saman. Saman. Þörf. Þörf. Nó. Nó. Fyrirtæki. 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 Vista. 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 Týrmætur. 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 Sjönda. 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 Sitja. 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 Konkulo. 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 Hefðbundin. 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 Inngangur. Inngangur.
Inngangur. Inngangur. Blása. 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 Hvað? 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Vista. Vista. Dýrmætur. Dýrmætur. Sjöunda. Sjöunda. Sitja. Sitja. Könguló. Könguló. Hefðbundin. Hefðbundin. Inngangur. Inngangur. Blása. Blása. Hvað? Hvað? Hvar? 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 Friður. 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 Vilt. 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 Eyja. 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 Kasta. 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 Magaverkur. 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 Leiðilegur. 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 Kvarta. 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 Mæta. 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 Skína. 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 Hvar? Hvar? Friður. Friður. Vilt.
Vilt. Eja. Eja. Kasta. Kasta. Magaverkur. Magaverkur. Leiðilegur. Leiðilegur. Kvarta. Kvarta. Mæta. Mæta. Skína. Skína. Þjófur. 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 Sveifla. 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 Súr. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Mikið. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Veit. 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 Jafnvel. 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 Knúsa. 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 Binda. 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 Þjófur. Þjófur. Sveifla. Sveifla. Súr. Súr. Rukla saman. Rukla saman. Mikið. Mikið. Í kring. Í kring. Veit. Veit. Jafnvel. Jafnvel. Knúsa. Knúsa. Binda. Binda.
Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Þreyttur. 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 Hált. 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 Lesa. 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 Áhugamál. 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 Trúa. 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 Setning. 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 Haf. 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 Framboð. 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 Annað. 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 Í gegnum. Í gegnum. Þreyttur. Þreyttur. Hált. Hált. Lesa. Lesa. Áhugamál. Áhugamál. Trúa. Trúa. Setning. Setning. Haf. Haf. Framboð. Framboð. Annað. Annað. Gjöf. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kastala. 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 Giftast. Giftast. Giftast.
Giftast. Feimin. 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 Þungur. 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 Stutt. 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 Sviði. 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 Þetta. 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 Gjöf. Gjöf. Æfa sig. Æfa sig. Kastala. Kastala. Giftast. Giftast. Feimin. Feimin. Þungur. Þungur. Stutt. Stutt. Sviði. Sviði. Þetta. Þetta. Bekk. Bekk. Rólegur. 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 Met. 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 Æventýri. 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 Byrðast. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Fiona. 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 Vanilla. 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 Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Vinsæll. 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 Eyða. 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 Rólegur. Rólegur. Met. Met. Ævintýri. Ævintýri. Byrðast. Byrðast. Koma inn. Koma inn. Þjóna. Þjóna. Venjulega. Venjulega. Verkfall. Verkfall. Vinsæll. Vinsæll. Eyða. Eyða. Rétt. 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 Foreldrar. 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 Læsa. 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 Klárt. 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 Ellefta. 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 Fljótlega. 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 Manneskja. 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 Mynd. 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 Vísindi. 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 Stykki. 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 Rétt. Rétt. Foreldrar. Foreldrar. Læsa.
Læsa. Klárt. Klárt. Ellefta. Ellefta. Fljótlega. Fljótlega. Manneskja. Manneskja. Mynd. Mynd. Vísindi. Vísindi. Stykki. Stykki. Bitur. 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 Alltaf. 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 Taka. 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 Vinsamlegast. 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 Vinkjarnlegur. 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 Kalla. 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 Standa. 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 Leigubíl. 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 Olja. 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 Sandur. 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 Bitur. Bitur. Alltaf. Alltaf. Taka. Taka. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Galla. Galla. Standa. Standa. Leigubíl. Leigubíl. Olja. Olja. Sandur. Sandur.
Vaxa. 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 Seja. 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 Corona. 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 Ræðu. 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 Jól. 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 Skjóta. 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 Fela. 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 Stærð. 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 Herra. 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 Verð. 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 Vaxa. Vaxa. Segja. Segja. Kóróna. Kóróna. Ræðu. Ræðu. Jól. Jól. Skjóta. Skjóta. Fela. Fela. Stærð. Stærð. Herra. Herra. Verð. Verð. Nokkrir. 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 Fær. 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 Skipstjóri. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Teiknimynd. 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 Stöð. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Skríða. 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 Jarðvegur. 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 Sýksalkalína. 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 Nokkrir. Nokkrir. Fær. Fær. Skipstjóri. Skipstjóri. Uppáhalds. Uppáhalds. Teiknimynd. Teiknimynd. Stöð. Stöð. Í uppnámi. Í uppnámi. Skríða. Skríða. Jarðvegur. Jarðvegur. Sýksalkalína. Sýksalkalína. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hávar. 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 Sigla. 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 Verkfræðingur. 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 Körfubolti. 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 Öld. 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 Nagli. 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 Nerra. Nerra.
Narra. Narra. Sopa. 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 Para. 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 Búa til. Búa til. Hávar. Hávar. Sigla. Sigla. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Körfubolti. Körfubolti. Öld. Öld. Nagli. Nagli. Hnerra. Hnerra. Sópa. Sópa. Para. Para. Bekknum. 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 Björt. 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 Mun. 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 Hönnuður. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Tungu. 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 Alvöru. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Erfitt. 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 Lífið. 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 Bekknum. Bekknum. Björt. Björt. Mun.
Mun. Hönnuður. Hönnuður. Koma með. Koma með. Tungu. Tungu. Alvöru. Alvöru. Reiðufé. Reiðufé. Erfitt. Erfitt. Lífið. Lífið. Fjara. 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 Brjóta. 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 Fjársjóður. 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 Greiða. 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 Pósthús. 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 Áttunda. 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 Heiðarlegur. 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 Veltu. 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 Lengra. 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 Ita. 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 Fjara. Fjara. Brjóta. Brjóta. Fjársjóður. Fjársjóður. Greiða. Greiða. Pósthús. Pósthús. Áttunda. Áttunda. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veltu. Veltu. Lengra. Lengra. Ita. Ita.
En. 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 Hringur. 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 Mars. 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 Öðlast. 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 Peninga. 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 Snjallt. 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 Tjörn. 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 Saltur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. En. En. Hringur. Hringur. Mars. Mars. Öðlast. Öðlast. Peninga. Peninga. Snjallt. Snjallt. Tjörn. Tjörn. Saltur. Saltur. Fara framhjá. Fara framhjá. Kveikja á. Kveikja á. Allavega. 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 Krukku. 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 Fyrirgefa. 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 Miðja. Miðja. Miðja.
Miðja. Betra. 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 Verða. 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 Diskur. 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 Duglegir. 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 Fullkomin. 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 Vinna. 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 Allavega. Allavega. Krukku. Krukku. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Miðja. Miðja. Betra. Betra. Verða. Verða. Diskur. Diskur. Duglegir. Duglegir. Fullkomin. Fullkomin. Vinna. Vinna. Orsök. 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 Bílskúr. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Keppninni. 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 Kenna. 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 Vatnið. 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 Saga. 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 Skál. Skál.
Skál. Skál. Grínisti. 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 Síðan. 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 Orsök. Orsök. Bílskúr. Bílskúr. Taka þátt. Taka þátt. Keppninni. Keppninni. Kenna. Kenna. Vatnið. Vatnið. Saga. Saga. Skál. Skál. Grínisti. Grínisti. Síðan. Síðan. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Poka. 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 Hreyfing. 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 Gott. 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 Hata. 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 Háskóli. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Rulla. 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 Bæði. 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 Gefa. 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 Nú þegar. Nú þegar. Poka. Poka. Hreyfing.
Hreyfing. Gott. Gott. Hata. Hata. Háskóli. Háskóli. Hvers vegna? Hvers vegna? Rúlla. Rúlla. Bæði. Bæði. Gefa. Gefa. Einhver. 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 Japanska. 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 Teikna. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Höfuðborg. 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 Franska. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Undirrita. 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 Þorp. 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 Einhver. Einhver. Japanska. Japanska. Teikna. Teikna. Vegna þess að. Vegna þess að. Höfuðborg. Höfuðborg. Franska. Franska. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Undirrita. Undirrita. Höll. Höll. Þorp. Þorp.
Pita. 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 Pillen. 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 Underlegt. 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 Tungumál. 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 Uppskeru. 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 Innihalda. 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 Ljós. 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 Reglíf. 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 Klifra. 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 Áhugavert. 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 Pita. Pita. Pillen. Pillen. Undarlegt. Undarlegt. Tungumál. Tungumál. Uppskeru. Uppskeru. Innihalda. Innihalda. Ljós. Ljós. Reglíf. Reglíf. Klifra. Klifra. Áhugavert. Áhugavert. Sjötta. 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 Par. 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 Sársauki. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Búast. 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 Passa. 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 Hátt. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Útskrifast. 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 Hættulegt. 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 Sjötta. Sjötta. Par. Par. Sársauki. Sársauki. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Búast. Búast. Passa. Passa. Hátt. Hátt. Taka eftir. Taka eftir. Útskrifast. Útskrifast. Hættulegt. Hættulegt. Slæmt. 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 Frægur. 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 Tilhera. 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 Eitthvað. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Augnablik. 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 Himinn. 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 Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Útsýni. Sulta. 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 Slæmt. Slæmt. Frægur. Frægur. Tilheyra. Tilheyra. Eitthvað. Eitthvað. Einu sinni. Einu sinni. Augnablik. Augnablik. Himinn. Himinn. Útsýni. Útsýni. Sulta. Sulta. Berg. Berg. Þeirra. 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 Aftur. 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 Safna. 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 Heimskur. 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 Nágranni. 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 Inni. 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 Undra. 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 Starf. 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 Sofa. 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 Baðherbergi. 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 Þeirra. Þeirra. Aftur. Aftur. Safna.
Sapna. Heimskur. Heimskur. Nágranni. Nágranni. Inni. Inni. Undra. Undra. Starf. Starf. Sofa. Sofa. Baðherbergi. Baðherbergi. Sólríka. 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 Fyrst. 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 Þjóta. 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 Tannpína. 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 Úti. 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 Ungfrú. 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 Fylgja. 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 Sprunga. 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 Svangur. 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 Gegn. Gegn. Sólríka. Sólríka. Fyrst. Fyrst. Þjóta. Þjóta. Tannpína. Tannpína. Úti. Úti. Ungfrú. Ungfrú. Fylgja. Fylgja. Sprunga. Sprunga. Svangur. Svangur.
Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Kúla. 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 Mæla. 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 Endurheimta. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Byggja. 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 Hræðinlegt. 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 Reiður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Á milli. Á milli. Kúla. Kúla. Mæla. Mæla. Endurheimta. Endurheimta. Annað hvort. Annað hvort. Við hliðin á. Við hliðin á. Byggja. Byggja. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Reiður. Reiður. Við. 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 Ljúfengur. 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 Slétt. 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 Rik. Rik. Rik.
Rik. Afida. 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 Trupla. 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 Bænum. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Málmur. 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 Við. Við. Ljúfengur. Ljúfengur. Slétt. Slétt. Rik. Rik. Afhýða. Afhýða. Trubla. Trubla. Bænum. Bænum. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Málmur. Málmur. Sundl. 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 Hæð. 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 Áhorfendur. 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 Úlfur. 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 Hunsa. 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 Fjórðungur. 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 Eldhús. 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 Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Öðruvísi. Lína. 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 Pakki. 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 Sund. Sund. Hæð. Hæð. Áhorfendur. Áhorfendur. Úlfur. Úlfur. Hunsa. Hunsa. Fjórðungur. Fjórðungur. Eldhús. Eldhús. Öðruvísi. Öðruvísi. Lína. Lína. Pakki. Pakki. Daglega. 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 Vakandi. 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 Tár. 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 Slys. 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 Grás. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Rífast. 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 Hugsa. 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 Láta. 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 Bað. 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 Daglega. Daglega. Vakandi. Vakandi. Tár.
Tár. Slys. Slys. Gras. Gras. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Rífast. Rífast. Hugsa. Hugsa. Láta. Láta. Bað. Bað. Leyfa. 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 Snyrtilegur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hugrekki. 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 Skáp. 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 Gróft. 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 Frumskógur. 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 Súkkulaði. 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 Meða. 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 Örlítið. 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 Leyfa. Leyfa. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hugrekki. Hugrekki. Skáp. Skáp. Gróft. Gróft. Frumskógur. Frumskógur. Súkkulaði. Súkkulaði. Meða. Meða. Örlítið. Örlítið.
Sætur. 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 Sleppa. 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 Má. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ótti. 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 Ósk. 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 Halda. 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 Hrættur. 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 Ríkur. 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 Venja. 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 Sætur. Sætur. Sleppa. Sleppa. Má. Má. Flýttu þér. Flýttu þér. Ótti. Ótti. Ósk. Ósk. Halda. Halda. Hrættur. Hrættur. Ríkur. Ríkur. Venja. Venja. Þakka. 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 Trust. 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 Kettlingur. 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 Aldrei. Aldrei. Aldrei.
Aldrei. Nema. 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 Heimurinn. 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 Leikhús. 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 Hljóður. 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 Eiga. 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 Blokk. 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 Þakka. Þakka. Traust. Traust. Kettlingur. Kettlingur. Aldrei. Aldrei. Nema. Nema. Heimurinn. Heimurinn. Leikhús. Leikhús. Hljóður. Hljóður. Eiga. Eiga. Blokk. Blokk. Afrita. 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 Hamar. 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 Mikill. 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 Markmið. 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 Höndla. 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 Viðgerð. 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 Strand. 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 Móta. Móta.
Móta. Móta. Vel. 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 Íkorna. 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 Afrita. Afrita. Hamar. Hamar. Mikill. Mikill. Markmið. Markmið. Höndla. Höndla. Viðgerð. Viðgerð. Strönd. Strönd. Móta. Móta. Vel. Vel. Íkorna. Íkorna. Stemma. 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 Vandræði. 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 Vasaklútur. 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 Gleyma. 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 Mikilvægt. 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 Myrkur. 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 Sjúkrahús. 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 Útskýra. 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 Strax. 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 Klóra. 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 Stemma. Stemma. Vandræði. Vandræði. Vasaklútur.
Vasaklútur. Gleyma. Gleyma. Mikilvægt. Mikilvægt. Myrkur. Myrkur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Útskýra. Útskýra. Strax. Strax. Klóra. Klóra. Fagna. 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 Gæti. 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 Meðal. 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 Svo. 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 Vitlaus. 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 Fylla. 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 Takmörk. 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 Bráð. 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 Aðeins. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fagna. Fagna. Gæti. Gæti. Meðal. Meðal. Svo. Svo. Vitlaus. Vitlaus. Fylla. Fylla. Takmörk. Takmörk. Bráð. Bráð. Aðeins. Aðeins. Á meðan. Á meðan.
Tvisvar. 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 Dagsetning. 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 Ungur. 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 Hrópa. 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 Hlusta. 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 Kraftoverk. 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 Kínverska. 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 Hækka. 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 Tvöfalt. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Tvisvar. Tvisvar. Dagsetning. Dagsetning. Ungur. Ungur. Hrópa. Hrópa. Hlusta. Hlusta. Kraftoverk. Kraftoverk. Kínverska. Kínverska. Hækka. Hækka. Tvöfalt. Tvöfalt. Hver sem er. Hver sem er. Deila. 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 Kæru. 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 Oft. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Þótt. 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 Vondur. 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 Kóla. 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 Nútíma. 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 Viss. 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 Blóð. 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 Deila. Deila. Kæru. Kæru. Oft. Oft. Ferð. Ferð. Þótt. Þótt. Vondur. Vondur. Kóla. Kóla. Nútíma. Nútíma. Viss. Viss. Blóð. Blóð. Fljótur. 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 Skilja. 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 Hvers. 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 Neitt. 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 Tölva. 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 Telja. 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 Fortíð. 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 Sölu. Sölu.
Sölu. Sölu. Orðabók. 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 Tjá. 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 Fljótur. Fljótur. Skilja. Skilja. Hvers. Hvers. Neitt. Neitt. Tölva. Tölva. Telja. Telja. Fortíð. Fortíð. Sölu. Sölu. Orðabók. Orðabók. Tjá. Tjá. Opinber. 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 Bíómynd. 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 Engill. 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 Borð. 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 Vekkur. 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 Hver. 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 Latur. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Dauður. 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 Notæft. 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 Opinber. Opinber. Bíómynd. Bíómynd. Engill.
Engill. Borð. Borð. Veggur. Veggur. Hver. Hver. Latur. Latur. Einkaaðila. Einkaaðila. Dauður. Dauður. Nothæft. Nothæft. Flýja. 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 Rúm. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Alveg. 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 Krakki. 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 Nemandi. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fingur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Fljótt. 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 Flýja. Flýja. Rúm. Rúm. Breiða út. Breiða út. Alveg. Alveg. Krakki. Krakki. Nemandi. Nemandi. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fingur. Fingur. Skiftast á. Skiftast á. Fljótt. Fljótt.
Fyrirgefningu. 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 Almennt. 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 Röð. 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 Varlega. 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 Greiði. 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 Klæðast. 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 Sem. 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 Ekkert. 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 Án. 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 Fjórða. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Almennt. Almennt. Röð. Röð. Varlega. Varlega. Greiði. Greiði. Klæðast. Klæðast. Sem. Sem. Ekkert. Ekkert. Án. Án. Fjórða. Fjórða.